brzo da ih zatvore te autoput. Da nisu radili dobro one ventilacije u tunelu. Aj, pak su žena, pa sada ga zatvori. Ne, sad nego ne znam kako. Dalje nema zelene table, ja ne mogu da vjerujem. Treba stoji zelena tabla za autoput, da se zna da je to autoput. Vidiš da je nema. Nema, pa žuta tabla. A čekaj, ovdje ne imala jedna zelena tabla, pisalo je nešto. Nego nisam mogla da vidim kako brzo voziš. Ama polako sa tu hranu, stanu ćemo pa jedi. Ama djeca su uzela skinula hleb. Malo, što je vječito galama i svaki kad neće gdje. Djeca jedu. Stavile su hleb, uzela samo ćevapi. A već se tvoje kola zapalila na autobusu. Jezio. Stara kola pa da li gasi. Pa se raspane. Pa nego što? Samo se smanjilo bi malo. Molim? Da. Vidi, nema zelena tabla uopšte. Dalje nema zelene. Mislim da je neće ni vidjeti. Zelenu tablu to oni zaboravili. Dobro, ajde samo se Vesna, povedi nas. ti si kriva, nemoj, daj mu ništa dok se vozi. Pa neka čeka. Nikad ne čete šta mi oni more i Nije čudo što se udario, pa on sjedi. oni more i To sam ja sve ispada. Dobro, vidiš. Ovo je za tice, tako? Jesi? uključenje, ono, stoji na smokovac uključenje. A ovdje je... Da nije ovdje uključenje, brate. Pa, treba da je uključenje, evo tu je šman. Ja ne znam, stoji da znači smokovac, je smokovac. Evo onaj što tamo ide, onaj, smijali na taj koš. Evo zelena tabla, Beograd Kolašin. Evo. Evo ga. A vi koliko dobro gleda, evo. Vidi ovaj izašao iz pogrešne strane. Ja, ti video ovo. On je odavde izašao. On je odavde izašao. Je života mi, on izašao odavde. Da, A ovo nije normalno. ako pola njih ne zna. Nema nigde na vesti. Nemo mi taj ovo. To bi već policija trebala da zna i da izađe da ga njega vrate polako, da ga izbaci sa autoput. Ne zna, ako ne zna što je autoput. A kako je prošao tude? Pa vidi, uzima se tiket, pa ti reče da je besplatno. Pa besplatno. Pa zašto uzima tiket? A ne znam, valjda moraš vidjeti. Čekaj, kako on prošao tu kad sad pogleda ovo? Pitaj ove, kako je moguće da se čovjek sa ove strane, da li se to zabilježili, valjda. Svjetski su to je opasno. Čovjek hladno izađe s ove strane, pa kako je mogu kad je napakna rampa ovde? Kamere ima. Dobro, ja sam manje došli, ja to puštim. Nego stvarno to treba da se prijavi, Igore, pa taj može da napravi katastrofe. Ti ideš, pičiš tvojom stranom, odjednom put dolazi super bez
majko još ajde, to se dešava svuda. Igore, klima nešto bije direktno u glavu. A dobro, gdje ne staviš da bije? Evo jedan prođe suprotnom stranom. Ovamo dođe. A je katastrofa. Jedan gubi rampu, mi slobi prije. Katastrofa. Eto, čuješ. Viš ti ovo? Ne znaju, nemaju pojma ljudi. To je gore, gore. Eto, čuješ. Juče je prekjuče kada reče. Še mi rampu sledi. Evo ga. Kažem, ljudi nemaju pojma, ne znaju to sa tih ševera. On će ući u bilo koju traku. A ne smije tako je. Ima znak kako to A ulazi. ima krivina dosta. A? Zato je stavljeno stopinu. Da nisi sad ti podala ide i suprotne strane. Se misli stvarno ako... Mjeri se brzina. A da? Jer da. Znači šta imaju kamere? Nemoj ti imati Evo je kamera. stopinu. Ti prolaziš ovdje da bi vidio i da uživaš u ovo. Evo je Na kamera. tome, za ove budile pa može da uleti u ovu traku. Daleko. Jedan je vidi slomi rampu, zamisli. Bože me sačuva. A sve novo ostavljeno. Pa eto budala. Viš, tunel? Super. Super. Kako su ovo saživnule ovdje ova sela i ovo. 100 km. Jao, kako je dobar tunel. Izgleda dobro, kratko, moćno. A radi ventilacije. Vidi ovo sa strane crveno. Ovo je televizor na plavo, vidiš? Gledaš ovo nekada. A, drži ostojanje. Semafori, svetla, ventilacija. Kako je moćan. Što će reći? Ima tunela, dosta. Ovdje je samo tunelima. Da. Da ne naleti budale sa ove strane. Vidi u ovom jednom traku. Ovo su udarac. I tako ne možeš preko sad da vodiš od mene bez Daleko njih. bi. Da ga čovjek uhvati pa da ga istrobija kao konja. E, baš. Druže, pitaj ako ne znaš. Ali ima kable, čitaj. Ali kako ga nijedna kamera nije snimila, kako niko od policije nije došao već da pravi obezbeđenje? Oni su toga mi trebali ovdje da postave policiju za te prve dane, kad ljudi idu. Prvo treba da shvate da je ovo polupismen svijet za Crnu Goru, pogotovo svi sjevernjaci. To ništa vidjelo nije. To prvi put ovo vidio. A ima ljudi koji nikad nisu vozili na Ali autoput. znaš li ti koliko ih ima u Podgorici koji nikad iz Podgorice nisu izašli? I on kad izađe na autoput, on ne zna da se ponaša, ne zna da vozi. On misli izašao je na autoput i gaz do daske. Ovo je kako je dobar parking. Nema nigde WC. Samo parkinga, WC-a nema nigde. Bez veze, baš znači ti parking gdje nema WC. Čini me da nema tu WC-a i da nisu posadili neko, vidiš ovdje stranu zemlju, da posade ono drveće, da vremena... Jedino ako donesu oni kao kontejneri, oni WC-ovi. Pa vjerovatno će i to staviti, oni su ga tek otvorili. Pa to. Ano, nije. Bude,
već vozi preko 100. Da, I oni gore isto. da, oni tamo. Ne smije baš. Ne smije, mere brzine, evo i kamere. Kamere bi trebalo. Da, ima kamere u tunelu. To je trebalo se raditi. Evo most na Malu Rivu. Da. Pogledaj kakav je ovaj most ovdje. Ovaj most koja je... Znaš ti koja je to visina? metara ovaj most. Moračica. Znaš koja je visina? 200 metara znači nadmorska visina mosta. Gledaj ogled. Ti pogledaj ti ova brda. Ovo je trebalo napraviti. Em mostovi, em tunel. Tuneli, mostovi, pa sam je put u tome, sve tuneli i mostovi. Pa da, Ovo je najgora dionica i najteža. gledaj koliko su oni to tu morali da ruše da bi pravili Ovo, koliko su oni morali... to Evo, da 3 ruše. trake počinju. Da, To ti je za one kamione što idu sporo. A čekaj, gdje je put kad dolazite iz Srbije vi? Amaj. Sada ćemo izaći na taj. U Polašinski izađi i tu se počuje. A čekaj, da je bio stari put ovuda kad ste vi Ovo prolazili? je, skroz dolje već. Dolje i Skroz dole? dolje, ono tamo pored brda sve. Katastrofa, katastrofa. Krivina. To ono tamo? Ne, to ne, to je... A, Tu sada narušimo taj stari put, ja mislim da ne vidi. Ne vidi se da je bilo katastrofa. Sad idemo u brd. ima ljudi koji nisu čuli ni za autoputa, kamoli izašli na autoput. Kad Crna Gora toliko godina nikad nije imala autoput. Strašno. Sad ne vjerujem. A eto vidiš, ima svakakve budale. Vidi kako ublica, to je ništa. Da, isto kao ono u Italiju gdje beše. Čim prođeš Da. u Iblicu, Kako u Italiji, to u Hrvatsku ima. Hrvatsku, pa ne znam gdje beše. To ti kažem, u Italiju, Hrvatsku, ne znam. Vidi, dalje mu blicao ništa, Ne, pogledaj. ne, on ništa. Znači kad dole zaustave. Ja vidiš ovi znakovi, blicaju ti ako ideš preko 100. Ja znaš, majko? Koji oni deru ovdje u Crnu Goru. Ja znaš, oni upozoravaju da ideš preko Pa da. 100. Ovo ništa, dva znaka kad tu upozoravaju, on ništa tera. Ništa će nam svoj. A mi si sad izašao na autoput pa će tera 150. Udaletina. A ne, I ovo pojedine je dionice vozito. mogu je da bude 120. Evo vidi, ovdje. Mogu je da bude 120, a tamo 100.
Oni su to ostavili zbog ovih divljaka, bude koji bi divljali to i ograničili. Nameri su svuda, pa će se malo vremena, malo po malo kad ih počnu čakovi udarati, a to neće. Evo, hvala. Ali to nije za tebe da staneš. I pogledajte. To je za Evo, policiju. nama ne blica, evo, ono me blica i ona ide Tako, preko. ono me blica, ne nama. Kako je on? Svojim putem ono. Evo ti blica moj gore. Uspori i tebi blica. Dobro bre, a i ubiće da te neko... Nije za 10. uspori, nemoj da... E! I tebi sad blica. A mogo je 120. Realno, pogledaj. Ima malo krivine, zato i nisu 120. Ima malo i krivine. Sigurnije stotka. I to kontrolni centar. Tamo neka napukna rampa. Ovo je izlaz. Most. Ovo je na duži, gledajte, Autoput je stvarno kako se ovo... Verale 105 bilo polje. Posle svih mašinski. O, mašine, onda bile. I dokle ide ovaj autoput? Kuda mašine. Kad će ga nastave? Dakle, kada nastave. Ovaj, strane Srbije gotov je do Lakovraća, posle Đađa Čača. A oktobar otvaraju do Požege. I oni ga nastavljaju. Ovo je najbolje, uključiš tempomat i vozi. Ono ispred ne treba, bilo je 50. Viđu ovo. Ovo ide ne ide ni 30. Ovo je stav 300 godina. Ko je izašao na autoput, ako ne ide ni 30. Ide samo usporno tako da piše. Ali opet ide 30. To u komu je domet krajnji, više ne može. Ništa piše 50, 80 i ovamo 100. Što ova Jeter. vatrogasci su već dolazili. A ovdje je neki požar. Tu. Vidiš, majko? Šta? Neko vatrogasci su već bili tu. Što stavljaju te šahte na sred? Viđu ovo nekako slabije sija. Ne sija lepo. Možda se noću pojačava, vidi danju. Ups, kamere tu, evo je kamera. Evo gore kamera. 20 minuta se vozimo do sada. Ova kocka, ova kamera? Vjerovatno. Nije više. Nije više. Koliko su oni rekli do Kolašina, majko? Evo 20 mi vozilo. 25.
ne mogu oni baš to da prepisivaju. 20 minuta. Prije se sat i pol više. Ne, pola sata se ide. Na pola sata, ja mislim, mene da je to. Pa, trebalo bi da mi gdje su ti. Veruša. Taj svanje molim. Koliko ide, Vesna? Nećeš ti pa ne vidim. Ovo je talasa. Izlazim u vas. Dešava se sad. Oko tunela, čovječ. 16, 18, ne znam koliko beše. Oko mostova isto. Znači da položim 26 km. Nikad se ovako brzo nije stizalo do Kološina. Koliko se je putovalo, manje? Sat i pol? A bježi. I to koji put? Daleko. Put katastrofa kroz kanjon. Koliko je taj put života od majko. To sam je Bog. Što je tako? Mislim da nešto upozoravaju na zvučnike. Ovo su zvučnici. Ne Mislim da znam. nešto upozoravaju na zvučnike. Ne prekoračuje brzinu, normalno. Ne, nešto su rekli, ali nisam razumjela to što ovaj šiper nije dobro otvoren. Neko sigurno prekoračuje brzinu čim oni nešto pričaju.
vjeruje da je ovo u Crnu Goru, ovaj autoput. A? To da. Pa ne bi ni ti vjerovao da sad nisi izašao da ga vidiš, ono, baš. Da nije došao da vidim, ne bi vjerovao kako izgleda. Pa to da mu neko priča, ne bi vjerovao. Aj sad provjeri koliko je stepeni naprijed. 23. Sve u tunelu. Da. To i meri zato što će A 40 kući tamo. E sad vidiš koja je razlika. Ali šta kad mislim? Već vidim ovdje da je 20 stepeni skoro. Aj sad. Koliko? 22. Vidiš ti koja je razlika? 20 stepeni razlika. Kako je dobro, gledaj, ovo je sad baš ti, gledaj ovo gore. Gledaj ovi mostovi tamo moji. Gledaj ovo. Ovo vidi oni mostovi, ono. Kako su ovo napravili, stvarno je ovo bilo... Da nije bilo Kineza, ne bi oni mogli Ne, ne napraviti, može. ovi naši. To samo oni mogu. Ovo oni U su Srbiji čudno sve napravili. oni rade igre. A, Sve Kinez, sve njihove firme. ovaj Srećko kvari, Pa pokušao izgleda mi da ide na auto. ono se ljulja čovječe kad idem vidiš na ovu bijelu traku, znaš kako ljulja auto. To mi nije jasno, kad pređeš traku, kad gaziš, žulja auto. Ja mislim da je to namerno zbog vozača. Upravo to. Ja sam Gledaj ovo, vozača da ne zakrije. Aj, pazi sad, gledaj sad. A? To je namjerno. Ljuljate, To je brate. namerno. Ja Znači ljuljate, ovo nije do auta. ja nego mislim- te ljulja. Ne. Ja Sve sam je isto napravljeno, da. gledala više Pogledaj puta. rebra. Vidiš kako su Vidi se napravili rebra, da. neka kao rebra na ovu bijelu traku. Pa evo i ovdje isto. Vidiš i A. ovdje rebra, ima na tu isto liniju. Pa da ove pametnjakovići kuće da lete ovdje da ih upozoravaju. A ovo isto, evo ti ovdje isto i dole isto. Da te upozori znači da si skrenuo malo. Jer ja vidim svaki put kad se prebaciš iz traku u traku, auto ovako zavibrira. Da ljulja i palo mi je na pamet da je to tako urađeno na auto. Obično zviždi na autoputu. A koliko je tunela, čovječ. Ovo svaka i čast je. Ovo, da mi je neko pričao, ne bi verovalo. Pogledaj, nisam čak i u novine poverovala da je toliko tunela. Evo, znači, tu jedan i još ovamo jedan, gledaj. Jabučki krš. Aha. Zabranjeno preticanje. Zašto čovjek? Ovaj pretiče mene. Je viš ovo, gdje je upalio se onaj znak za Ovaj- zabranu preticanja. Vidim, ali nisam razumela čega. Ovo sad idemo nizbrdo, vidi da auto koči pomalo. Da te pomati. Pa to. A sad se spušta. Pazi, samo ovo uspori, molim te. Ko te upozorava 3 puta. I ovo će 3 puta. I ovako i ne uspori, ja ne znam, gleda, 3 puta.
još 3 puta. I još 3 puta pogledaj. Baj. Evo, koliko minuta? Piše na koliko snimam? Koliko minuta? 31. 51 minuta. Dobro. Izlaz. Znači dolje treba još da se nastavi, ja? A vidiš da ima? Ali Ali nema ima. možda izlaz. Možda nisu napravili izlaz pa za toga neće pustiti. Da ima izlaz pustili bi taj deo. U grada još ima. Da. I tunela ima. Ima, ali nešto sigurno nije završeno. On ide, ali su mi rekli, u Palašini, Melinda pitala, kaže, kako da se uključimo, rečeno je da morate ući u Palašinu. Ja sad ćemo da vidimo, baš pa ćemo joj reći, Jer ti znaš da je ovo besplatno, besplatno. I se plaća. Pa rekli su, rečeno je nedelja dana besplatno. da je besplatno. Ja, već Su slagali. neka mačka. Ne mogu da je maknu rezultati, a? Pa možda je i... Čekaj, sad samo čekiram kartu, valjda, jel? Pa ne znam, sad će mi možda A čekirati. pitaj ovoga, sad, jel Da ovo nije- kraj da. autoputa ovdje? Jes, kraj. Jeste, tu te izbacuje, ne može dalje. Da smo u Mateševo. A to je tu, da tu je urađeno. Da. Oni skeniraju tablice. Dakle ti to? Samo staviš karticu, ja mislim, i izlaziš. Pa što ovako se država se ovako. Evo ti. BD 134 149. Još vidi stvarno ti piše broj tablice. Jeste s kraja autoputa, evo mi sve odavno. A nije, nema nedelju dana kad je pušten, ne? Nema bre. 13. je pusten. A Vesna bolje znano ja. A znam da je 13. pisalo u novine da ga puštaju. 13. je pušten. Nedelja dana, to je do 20. Jel tako da A tako nešto. 17. 18. A inače će biti ovdje putarina 3,5 tako. Da, je se- Evo ti piše ti sve gore putarina koliko. Gdje se uključuješ, gdje se isključuješ, piše ti za auta, za motor, za sve. Da je pak, ne? €3,5. A ne daje. Besplatno. Dobro. Dobro. Ha, slično, brate. Ćao. Ili kao u Švajcarsku. Kako vam se sviđa autoput? I bolje ako ćeš pravo. Bolje na u A Švajcarsku. treba ozir kažeš? Sličan. Da kažeš dobro. Sličan? Odličan. Odlično, To stvarno je dobro. stvarno odlično. Če imaš to? Što jeste? Ovo je za poklon. Da se okreneš pa na onu u drugu stranu da idemo. Polašin. Da, na autoput. Čekaj bre, stani, Polašin. Beograd. Evo, vamo idemo sad. Znači, vidiš, napravili su i ovaj prilaz, su malo sredili, vidiš Igore? Pa moraju. Jel vidiš, majko, napravili su autoput, ali izgleda mi da nisu napravili izlaz ili nešto čim ga nisu pustili. Ali vidiš da se još nastavlja dolje. Da, još se nastavlja. Ja ne znam da On se normalno treba spojiti sa Srbiju onaj. Ili će... Oni će to kako ko ljudi, oni su urade, tako Da. će otvarati. Da. Jer njima u interesu da se plaća. Normalno. Vidiš što ti radovi još Gledaj, vidi mi rado, vidi ovo. Još su toliko još sad. Radovi uveli. Gledaj. Ali brate, ovaj izlaz, gdje izlazimo ovo? Idi za kolinom. Svi su ovamo pošli. Ali brate, ovo mora biti ovako, ovo je zbog ovih radova. Čekaj, pomaka da mu ulazim.
baš normalno. Evo, po ti je put ovako, mogu da bio sve. Kakav je ovo put? Kakav, ovo ti je bio regionalni, ne regionalni, nego ovo ti je bilo veze sa Srbijom. A sad gledaj. Nema šanse. Pa bilo je odavde Mateševo i Mateševo mora izaći. Čekaj, ti misliš da smo mi izašli na onaj put? Ne, nismo još, ne. Čekaj, gdje sad je vod? Pa moraš dole, nemaš tamo put, nemaš put tamo. Dolje? Moraš dole, da. U meru. I što sad Vrati se radi? nazad, stavi 4 šmigavci i vrati se nazad. Ja sam Gdje si zajebao. krenuo koji đavo? Aj, dobro je. Polako, Igore, vrati se nazad. Dobro, bre, znam, ajde. Mogu da ostavim. Ovako. Ono si ovako dozad da ideš. Mogu li vam, a? Možeš, ajde idi, rekao ti je. Ne možeš tu. Može, pušti me, vrati. Ako si ti normalan. Ako si ti normalan, Bog me ubio. Pustio me onda, prođe. Ajde, idemo li. Najviše žeturače nenormalni. Puštio te. Promašio sam. Promašio se, staviš 4 šmigavci i polako vratiš se. Dobro, Promašio si. Čekaj vi sad, aj vi sad. Aj tako uradi u Švajcarsku da vidiš da ti neće otide dozvola odmah. Igore, moraš polako. Znači, ovaj evo, dio puta sad znađe. niko od nas ne zna. Krenu, on će da ide tamo na autoput gdje radnici rade. Bože me sačuvaj. Onda vi vidite da predi rada. Nek izađe iz kola pa nek ide. Evo si staneš, ne vratiš nazad, staneš, Dobro, da ljudi bre. izađu pa onda uđi. Ovo je baš gadno to što... A gadno mnogo, ovo je katastrofa. Gadno nije ovo baš jednostavno. Mi, aj, i gdje smo sad Evo, došli? Mateševo. A pušti Mateševe, smo mi u Pološin, brate. Vidite Mateševo. Isti od juče. Pološina. Ali opet nije Pološin. A nije? A onda kažu pola sata, a ti sad odavde, se kad izađeš s autoputa ovim kaldermama treba da dođeš do ovog Pološina. Gledaj, molim te, samo te table, ti ljudi koji idu na ulicu. I su to srpske table koje... Jesu, sve. Jeste, E jeste. pa eto, svi idu ovako. Novi znači, Sad, ne. neki Pa stranci. Neki to, eto, stranci. Nemaš toga. Nemaš drugo, znači nisi promašio, pa samo sad zanima... Ali gdje smo mi sad izaći? Pa to meni isto nije A jasno, mi gdje smo smo sad izaći? u Mateševo treba da izađemo u Pološinu. A da se ovo kad bi taj dio odradili, makar to do Pološina, da se ovo Mateševo ne šukala ne ulazi. Malo ga vidiš kad ti izađe kamion, Ovo nije baš uključenje da... uključenje je malo čudno, skroz. A? Ima dosta uključenja. Da. Dosta, pa to vidiš. Dosta. Evo da ti je desni, ali opet zabrane preticanje. Zabrane preticanje, znaš što da radi? Nemoj. Ako je zabrana, nemoj. To je dozvoljeno s ove druge strane. Ova je isprekidana, vidiš, Pa, zato što da. sa moje strane je puna. Pa to... Ovo mračno gleda. Mama je... Ti stari tuneli. Bože sačuvaj. A moga se ga proći, kad ide auto 40, imaš ga pravo proći za obilaženje. Ništa se ne vidio za ove kamiončine. Ili kameni padaju. Pa pazi. Da ide na prosječno. Čije ovo? Eto kuća. Bliže nemaš preko. Nemoj, nemoj.
Ja niđe ne vidim Kološin. Te table iz suprotne strane, ako su iz Srbije, sve oni su Bilo, Polje, Beograd, Novi Sad, Oni su se uključili na Budva. autoput tamo će. Novi Sad, Eto, Beograd opet. jer ja sam pitala Vlatko mi je rekao ko šta on radi. Ne pominji Baksuza. A nije on Baksuza. Jo, jeste isto kao na njegov brat. Kaže u Kološin se mora ući. Kako mislim da se mora ući u Kološin? Pa da bi došao do autoputa, moraš Kološin kroz Mateševo ovaj dio. Tu mi je tako vjerujem. Evo vidim. Ulazi iz tog pravca. Kako će ove kafanica ovuda. Toliko će ti ih naprave ovuda ovih malih, kao ove kolibe i to. To samo dok se autoput napravi, posle te kafanice nema Pa ništa. to, dok naprave autoput, profitirat će oni. Neće oni Normalno. Ova dionice im ja mislim, a imaju dogovoriti brgače. Imavce. Dobro, ovaj put ovdje nije loš. Znači mora se u Kološin ući. A će li put izvest neće, mora ne izvesti Kološin, nema džedno. Jer mi kad smo sašli sa autoputa nismo imali džedru. Ne. Gledao si tablu Kološin, ovamo te tabla povela. Koliko se vozimo već više na to? 44 minuta. Ali još nema Kološin. Ja ne znam, nikad nisam bila ovamo. Ja ovim putem prvi put idem. I Igor isto, budemo kroz Matiševo nikad nisam išla. Ovdje Ne. na vikendica koliko hoćeš. Ali je bio ovako ovaj dupli put i obično. Nikad nisam išla. Ovdje nešto ovdje. Ali mi nismo na onaj put normalno što je išao on preko Bioča. Pa nismo, zato što autoput te izvodi u Mateševo. Mateš. Da, tu se autoput završava. Ja prvi put čujem za to Mateš. Pa to je to kod Kološina. A ovo do Kološina ima lije. Ima Boga dosta. Da se ne krivo vođe. Pa, Ima jedno. ne znam, vidim je da ima. I pazi, 40 je ograničenje. Od djeci je zima od nekih. Kasnije sad dođe palate. A u gasi je. Pa imaš ti dugme isto. Da ćeš Vesna sjedu popet. Gasimo. Koliko je stepeni? 29. Opet. 29 i po. Ovo smo bili gore na nadmorsku visinu, zato je malo hladnije. Most Đuraševića. Kimeđer.
Mnogo je krivina, brate. Evo gdje izlazim, evo ti najdolje most, Tačno, da. Kolašin pravo, ali piše Beograd, Beograd tu je skretanje. znači idemo mi pravo, jel? Pa ti ide do Kolašina, znači. Tu bi trebalo valjda da stoji tabor za uključenje. Evo ovo je dolje Kolašin, Šta? dolje to je Kolašin. Pa čekaj, onaj tamo put, odakle Ne dolazi? znam, da je Beograd To tamo. je iz Beograda. Aha. Eto, znači tu treba da skrene, Da. vidiš. Na taj Da, put, da, da. mi ćemo sad kad izađemo iz Kolašine, ićemo na taj put da se tu uključimo, da Da, vidimo da, kakav da. je to uključenje, što je to, vidiš. Pa tu ćemo E sad mi uključiti. ulazimo u Kolašin, jel? Ne, u Kolašinu. U majku, vidiš kako selo. Salendra. I piše gdje je bila sica, kobasica, putanja. Kada vidimo. Jesi sad na Bjelasicu? Bjelasicu direktno tamo. Evo piše Kolašin, evo. Koliko je to minuta? Znači 48 minuta do Kolašina. Dobro, ajde. Pa tu se izgubi na I taj centar. put. Ski centar Kolašina, ajmo tamo. Hoćeš stvarno da ideš do Hoću Bjelasice? stvarno, ide na Bjelasicu. Evo skrenula sam. Što me interesuje, ski centar Kolašin pravo. Dobro? Što ti interesuje? Vidimo kako je da Poneo prvi dron? put. Evo, dron tu je. Ima bateriju? Ima. A ja A, slušam pusti ga. da tamo ne znam. A nema mi internet. Šta majko? Ne znam kad će... Koliko ima kilometara? Jel? Ski centar, sve ima tako, vidiš. Reki voli planinu. Čobanin. Reki je čobanin. Tamo kad dođe pa pojede te ćevape, sve u munji. Ima jedna pljeskavica. Čekaj brate, pa jesi rekla Pa to što ste vi poručili, to su spakovali ljudi. Ja sam rekla... 15 I ja ćevapa. sam rekla isto ne pljeskavicu, ali oni su već spakovali sve. Ja sam rekla 15. Zato što ti pomenula pljeskavicu, da ti rekla ne Ja sam samo pljeskavicu pitala i... koliko je pljeskavica. E, oni su onda loše razumeli, nemam pojma. Zato što ima tu finih kuća, je sve napravljeno zbog Bjelasice, turizma. Da, zato piše apartmani i Ja sobe. da, apartmani, zato što je tamo skijalište. Ja rekao, ko će uzme ovdje apartman, rekao da ide na more. Na skijalište. A da, zaboravila sam. E, Ja prvi put idem na tu Bjelasicu. Išao sam Ti samo kad- zajebavaš. Kad je snijeg bio, brate, se išao, sad je to davno, baš davno, prije 10-15 godina. Ali je ovo do ski centra ništa tog puta nisu uradili. Boga mi sad kako je prišao autobus, možda i ovaj put malo dovede u red. A zamisli kad je uda snijeg, kako je uda proći. Pravo je, da? Dobro. Ja ne znam kako, ali mislim da je teško. Hoće da je tablet, a pole si odleti. Vidi ova babica. Uđe da...
Da nisu napravili normalan put do ski centra, čovječ. A? To ovaj ski centar je tekako posjećen, svake godine. I da oni nisu napravili to. Ovdje snijeg bude, znaš li koji? Se voziš po snijegu. Znaš li koji? Se voziš po snegu. Pa koji? Koliko metra? 5? Ovo je željeznička stanica, čekaj bre. Je li moguće da je ovo jedna prtica do toga A ski centra? nemoguće onda, Igore. A piše ski centar je pisalo. čekaj. Ovamo. Pa da Što nije. preusko za ski centar. Ne znam. Ja bih rekla da si Nemamo nešto ni internet ni ništa. promašio. Ne, ne. No, ovamo kuće, neki. Malo mi je ipak usko za Pa usko. A vi koje su Opa. vikendice? polako. Gdje će A on više ovaj tamo? strane tablice. Ovo mi nelogično. Nema ni znaka, ni Nema ni tabla, ni ništa. Šta? Je vidi izglijeđale. Dole je pisalo i ovdje više nema da piše ništa. Šume. Meni je Moguće. ovo nelogično da je ovo za ski centar. A pisalo je bre. Pa pisalo je do negdje i onda ono Da. dole nije pisalo više. Evo i Čekaj, osvijetljene. pisalo je nešto na tablu. Pogledaj tablu, piše nešto, ne jurcaš samo. Piše nešto za šumu tamo, za ove lovce, brate. Pa mogu ostati nekog čovjeka da pitaš. On jede nešto. Pa što ako jede? Čekaj, dobro, sad ćemo da vidimo gdje smo, ajde. Kad Pa ne počnete znam, da zvocate. osvijetljene, vrlo moguće da je ovo da. A je, znači ima svijet, što bi bilo svijetlo ovdje? Evo kuće, osvetljeno zbog kuće, vidiš ima kuća. Dole je kuća usred šumi bor. Vikendice dobro. Kako je dobro ova šuma. Što će pravi ono ovo dole, neki put što će pravi ovaj. Reki, gdje smo ti doveli? A ovo mi je nešto nelogično. Ja nešto ne vjerujem da je ovamo, ali ajde. Nešto smo Ne znam. promašili. Ne. Vikendica je baš dosta i onda mislim. Dobar dan, samo da vas pitam, ovaj ski centar je pravo ili smo promašili? Niste promašio, možete spuštiti. Tu dobro da još jedno 200 metara i onda desno. Aha, 200 metara i desno. Dobro, hvala. I onda je samo pravo. Ok, hvala. Nismo promašili, eto vidiš. Koliko je kuća, Čak vidi kako ti do ovo. grada, pa zar nismo mi u neki grad, brate? Kakav grad. U ovo grad. Gledaj ti koliko je kuća ovdje. Da, da. Ovo. Vidiš ovo? Vidi ovo. Da. Nova, ova je nova. Da, pogledaj sve i to dobrih kuća, vikendica. Ovo je crkva neka, Gledaj. što je ovo A gdje je crkva? 200 metara i dolje, vidi tablu. Pa tu si, eto dole. I sad onda, evo ti. Crkva piše, desno. Onda ovamo, onda bi Nije. trebalo biti ovamo dolje igre. Ovamo, Ovamo, evo ti ovamo. Bravo. Evo ti Jes, ovamo. ski centar Kolašin. Onda je to ovako. Jes, ovo tu. to je Evo, ovamo. evo. Znate kako bude dobrih kuća, Vesna gleda. Da, ja gledam, ne mogu da verujem. Što ti misliš, ja? Ova, ja mislim isto, ili je novija, ili je rađena fasada. Gledaj kako je lepa kuća. Pa baš dobrih kuća. Evo ova, pogledaj kako je lepa Idemo, isto. gledaj, tu Ma se gledaj. puno radi. Zar mi nismo sad prošli pored ovakvu zgradu? Ne, brate. Jesmo. Ma jesmo, što vam je ljudi? Tu je prošao kamion. Jeste, evo. Pa što smo mi? Hvatali smo krug, druže.
A mi nismo uopšte dobro otišli, evo. Zato ti ona rekla to, zato ti ona... Ja vidim, a nema, a ima li tabla, brate? Mi smo ovakvi. Stani, moj, smiri se, gdje smo skrenuli, samo mi kaži da ne skrenemo opet Sad tamo. ćemo da vidimo, čekaj, sad je tu ima jedan dole put i jedan pravo, mi smo Ajde, otišli ovo pravo. realno, evo. Mi smo otišli pravo. Evo vi, kamioni. Jo, mi fatamo krugove ovdje. A ja ti kažem, mi smo prošli pored tu žutu zgradu već. Evo policija, pitaj ih. Pitaj ih. Stavi 4 šmigalce i pitaj ih, ajde. Samo da vas pitam, ovaj ski centar, kuda vozimo? Aha. Ok, hvala. A mi smo otišli gore pravo, majko. A mi smo baš i pravo. Ja rekao da je nešto čisto sumnjam. Samo smo krug uhvatili. Ja rekao čisto sumnjam da je gore ski centar, ali dobro, ajde prvi put idem. Što je dobro. A vidjeli smo kuće, vidjeli smo put, ono, kad smo već Uz izašli u ulicu, šetnju. desno, ja? Pa ajde, slušali ste, uz ovu ulicu i desno, jel tako rekao? Igore, ti si ga pitao, ja nisam ništa čula. Jes. Mora piše tu tablu neka, evo piše. Evo ti ovako i tako ovako. Imaš tablu. Evo, jes. Ski centar gore. A mogu i drugim putem, vidiš. Mogli smo ovako tu, vidiš. To kad A se kad budeš ne znaš, vraćao, brate, jednostavnije je. kad ne znaš. A kad ne znaš. Evo i ovaj ne zna. I ova se nešto pogubila. Dobro, vidjeli smo gore lepih kuća. Jer meni je stvarno vikendica. čudno je bilo da je onako usak put za ski centar je. Treba makar ovako da bude širok. Kao ovaj što Meni je. su one kuće prelijepo, meni Pa ono to. stvarno. Ovdje je njima milina, brate, ko živi u Podgoricu, onu vrućinu, kad udare one vrućine pa dođe ovdje, pobjegne na razliku od 15 stepeni, a kako Ski pada, centar. Ski centar, da. kako pada noć, onda je još svježiji. Ti trebao sam da produžiš. Ski centar da ovamo sam upravo. I ovaj je promašio. Ne, on dobro ide, ali ti si ovo zaobilazio. Ti voliš sad da zaobilaziš. A kad reče do grada, kojega grada, zar nismo prošli taj grad? Ljudi moji. Ja vidi nešto mi poznato opet. Buda dobri kuće. Ima Sve su kuća ti strašna. ovo vikendice. Svi oni pare zarađuju. Eto ta kućica tamo mala. Evo i ova isto nije velika, pogledaj kako je lepa isto. Ona je udjel roa što smo prodali, ne? Aha. Došli čak ovdje. I ima kolačni tablicu. Da, bre, da došli za onu planinu. Ovdje je mnogo lijepo, gledaj. Ovo je već normalan put za tu kobasicu, bjelasicu. Kako kobasicu. Pa planina se zove Bjelasica, jedna ne bila. Pa Nikad dobro, nisi kako čula, kobasica, znaš. što pričaš? Što Pa pričaš? Bjelasica, kobasica, isto je. Nije bjelasica, nego bjelasica. Bjelasica. Evo, bogovi, mi putujemo sat vremena. Ja ne vidim tu nešto razliku. A dobro, Još ni ideš ti. dobro, mi smo, ajde, računaje, ono... Majko, a mi putujemo, ali pravimo, znaš, ono sve krugo, vidimo... A vidi most. A, pogledaj most. A ovo je za prugu. Za prugu. Beograd, pa. Ovdje se prespavaš ovo sve. Bila je prespavaše i kobasicu i bjelasicu. Vidi ovo. Meni to sve montažne vesti. Da li, gledaj kako je lepo. Meni su te montažne vrh. Jeste. Znači 100 godina garancija. Što ćeš To nije više? loše uopšte. Što ćeš Uopšte više? nije loše. Gledaj, ovo su ti sve odmarališta. Ovako sad Igore, mi smo već tu, ja mislim blizu. 27 stepeni, sasvim neka normalna temperatura. Normalna. Viš ovdje. Stoji kao pustinja, nekom nekom mafijaša, sigurno pa su ga roknuli i to stoji pusto tako. Ovaj hoće kolašinac da me prođe. Da, pusti ga, neka ide. Gas, gas! Ajde! Šta vozi?
držao neki. Kako može bude Kološinac koji ima ba tablice. To je Berang. A, Mogu ovdje ima i dobrija kola, mogu ti ja reći. da, to sam primetila. To Zarađuju sam... oni Igora dobre pare od ovih, od ovog što oni imaju te apartmane i tako. To sam primetila da imaju dobre aute, džipove. Eto, dok je ti od ovoga kamiona i to je to. Došao u pomoć, vidiš. Zar nije lijepo planina? Sjepa je. Ja još nije vidio planinu. Sad će da stignemo, ovako to se ne strpije tako. Viš ti kaka je to, žičara tu. Možda se vozimo žičaru. Najbolje da možda se vodiš. Pa radi sad sigurno, što? A što misliš da ne radi? Normalno žičara treba da radi leti zimi. Hoće Žičara turisti radi. da izađu da pogledaju, da slikaju, da snimaju. Zovi za ovaj plac da kupimo tu. Hoću. Ovdje je dobro za plac, ozbiljno ti kaže. Tu, na tu livadu napraviš jedan Kako plac, da ne? odmah vukovi su tu iza šume. A ti podigneš dobru obradu, sve ograđeno i niko ti ne može ući. Misliš da ne može vuk? Koja majka kad bi se urlao tu iza kuće, taj ne viš bi ovdje izašao iz kuće mjesec zimi dana. voziš po snijegu, sve po Gledaj snijegu. koliko je kuća, sve su ograđene. Sve. I kupiš samo da kupiš jedan snjegočistač, onaj, znaš? Što čisti snijeg. Ozbiljno pare da zaradiš. Znaš koliko ima da skidaš snijeg? To znam, Cijelu godinu. to znam, evo sneg, vidi koliki sneg. Ali nisu planine kao ono u Švajcarsku sređene. Ne, Da. ne približno. Ne. Ono u Švajcarskoj ti je sve dobar put, klupe pored, sve Imaš gdje da obilježeno. šedeš. Odmaralište, ono napravljeno, znači, Majko, počeli su da prave autoput. Možda naprave i ski centar još bolji. Bilo bi logično da se to napravi, da se to Pa to, da se naprave putevi do mora, putevi do Nije više, narod skijališta. više nije zatucan kao što je bio. Pa normalno. Jako puno naših ljudi radi u inostranstvo i to sve više ljudi ide tamo radi. Pa... Ja ću morat neku muziku da ubacim. Ovo sve kako izađe javno, što mi pričamo, Katastrofa će biti. to baš nije dobro. Ne, moraš muziku neku da ubaciš. Koju muziku? On to stavio, uključio. A je, Da, on uključio snima. to za YouTube, majko, da se gledaš. Igre. A, Znamo, ono ne treba da se čuje nešto. Bači staj muziku, zato pričamo staj muziku, da se ne čuje naš glas. ne znam. Da li gusle da turi, majko? Moglo bi. Kad si već u Crnu Goru, neka bude sve iz Crne Gore. Kad ne snimaš Crnu Goru, onda ne bude sve. Zatvori prozor, bre. Otvori ovaj kapak. Pa otvoren je, ne diraj više, deci je hladno, bre. Dobro, bre, što više urlaš. Hoćemo se popet više. Kako se ču krivinu, čovječ. Vidiš, ovdje su krpili put. Ja znam koliko je kilometara od Kološine ovaj planinski.
24. To. Hoće da je ovo toliko daleko, jel? A? Ajde, očigledno. Možda ovaj. Možda ovaj. Ma, se vozimo 10 minuta od Kološina. Sat vremena Kološina. Da, nismo mi bili, majko, ovdje. To je Fasta, sjećaš? A znam, a koliko se vozi, znaš? Nije blizu, ali onda se voziš. I centar i dalje tablu stoji. Ali nikako ne piše koliko kilometra ima do tamo. Nikad, niđe to ne pišu ovdje, ne smiju ni napisati. Valjda je ovo, ovdje. Pa nema dole zatvoreno ovo da se... Ova bijela kućerina, što je ovo? Euro, asfalt. Au. Kako je neuređeno, nervira me što je ovako neuređeno. Pa gledajte, ovo je katastrofa pri nas. Sramota da nekoga dovedeš ovdje. Pa sramota. Ski centar, gdje sad je gore? Ski centar Kološin 1600 metara. Idemo na ovaj 1600 metara. Oni rade ovdje ovdje što se prave hoteli čudno. Pa da, pa Ovo je ja ti raspad. kažem, ne bi bilo čudno da dođe i ovdje put dobar da se napravi. Pogledaj, ovdje malo bolje je već. Ovdje je bolji. Pa Kakve malo rupe, bolji, dobro. to čeg da slomiš. Ski centar. Evo je hotel, pogledaj ga. Pogledaj. Evo žičara. Pa kažu, evo 2 km. Znači 2 To km. je sve ovaj... Evo ti gore žičara, vidiš? I ti ćeš se bili sa žičarom? Ajde. Siguran? Hoće kako A? Hoću ćevape da pojedem, pušti Majko, toga strana se penje u žičaru, bre. ne. Molim ti kako žičare da penje se ga ostanemo ovdje mrtvu mrak. Ma majko, ma majko, kako ti ne razumeš, on se šali zato što ne smije se penje na Ajde, žičaru. a ti smiješ? Ja smem, ja sam i bila na A to žičaru. je, jesi. A što se nisi petrala na stepenicu u Kerbat? Da, da. Nego si me vuko i... Aj, vratiće, Kaj je bilo na mjestu U manjke. Leukerbat. Jedno je prošao onaj most, jedno je prošao što most iznad onog Koji most? reke. Iznad onog potoka što je već onaj most. Aj ne zajebavaj, molim te. Nisi mogao na... Eno, žičare rade. Ću da vidim kako izgleda, ako nije skupo idemo svi, brate. Ja neću, a vi jajte. Eće, pa. Pa da mi ne Eto. A što se bojiš? Što ti misliš da ti žičara stane da ti uđeš? Ti treba da skočiš na nju. Ne, majko, stani, Vidi majko. ovo su Majko, zatvorene. spušta. Majko. Doći, sad ćeš da vidiš. Mora ona dođe na početak odakle prima ljudi. Ovo su zatvorene žičare, majku, jadna. Ovo su Odakle zatvorene primaju ljudi, žičare. mora stane da pokupi ljudi, kad uđu ljudi onda mogu... Aj gledaj, aj čuti sad neka gleda. Gledaj, evo spuštaju se. Samo gledaj, evo. Pogledaj. Ja sam gledala da smo bili prije, oni... I skroz gore ide. Skroz pušti i on ono poskoči na nju šede. A ne, to je za skijalište. Za skijanje ono da poskoči da sedne. A ovo ne, ovo je drugo. Ne plaća se ništa. Ovo je drugo kabina. Stojiš unutra. I ti si do žičare, ja ne znam gdje onaj prostor postupi.
Evo nemamo ovdje ništa. Gdje ono trava, ono fino, oni... Kakva trava može. Nema ništa. Pa nema. Bebac, budi se! Može, nema ništa, bre, što je ovo? Dobro, sad će vidjeti šta je. Sve zemlje. Ovo ovi idu na žičaru, bolje da se stane... Dobro, možemo li da vidimo što Samo je? stopiraj ga sad. Zelenila i to.